Maintenant, est-ce qu'il est trop tard, indirectement ? C'est ça la question qu'il pose. Est-ce qu'il est trop tard, neɣ pas trop tard, de confier la gestion des spirituels i imrabḍen pour contrer l'islamisme ? À mon avis, imrabḍen ne sont pas intéressés par la gestion de la spiritualité de manière générale. Lɛibad d iqbayliyen, xeddmen ddunit-nsen am nekni, am nitni. Le problème, c'est pas dans la spiritualité, la gestion de la spiritualité, le problème, c'est dans l'islam. Donc, d amrabeḍ neɣ mačči d amrabeḍ, cette religion-là est problématique. Voilà, ur d-rennuɣ ara s-nnig wannect-a. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, a Mass Karim, tanemmirt i tririt-inek. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Makabili. Azul fell-ak a gma, ansuf yes-k. Tanemmirt i keččini yellan gar-aneɣ d-ifkan deg wakud-ik. Akken yuɣal usawaḍ ɣur-k a gma-tneɣ Makabili. Azul fell-awen, azul a gma Maǧid, azul i watmaten-nneɣ yellan di lgast, i wigad i d-isellen, azul i gma-tneɣ Karim. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik d tameqqrant ɣef, c'est-à-dire les éclaircissements-agi i d-tefkiḍ ɣef wayen yeɛnan asentel n wass-agi. Nekk acu bɣiɣ ad d-iniɣ aussi, ssarameɣ ad ilin wagad ara d-iḍefren Mass Karim, nesɛa aṭas seg wallaɣen n tmurt taqbaylit, acu kan ass-agi ur d-banen ara. Ssarameɣ ad d-banen i wakken ad slemden i Iqbayliyen deg wayen ixuṣṣen, deg wayen i nezmer ad d-nernu d leqdic ara yesfehmen, ara yeẓiẓen Iqbayliyen, i wakken ad nessiweḍ ar lmerɣub-nneɣ. Nekk sɛiɣ kan yiwen useqsi d amecṭuḥ, a Mass Karim, ma ulac uɣilif. Nekk acu bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est-à-dire, amek i tettwaliḍ l'avenir de la Kabylie par rapport à le fléau-agi, le wahhabisme et le salafisme en Kabylie, axaṭer d yiwen ujeǧǧiḍ i d-yusan i Ccerq Alemmas, mačči d agla-nneɣ. Mačči d ayen, bien sûr, i ɣ-d-iwwin tafat, d ayen i ɣ-d-irnan ṭṭlam, axaṭer ccɣel-agi, icba-d Rebbi, c'est un deuxième combat, yella udabu, yella l'islamisme, bon, nutni gar-asen msefhamen ɣef uqerray-nneɣ i kkaten. Nekk acu bɣiɣ ad d-iniɣ, amek i tettwaliḍ l'avenir, ccɣel-agi, dqiqa kan a gma Maǧid, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad wen-d-fkeɣ awal. Et d acu, c'est-à-dire, qui est la solution pour combattre le fléau-agi, et est-ce que nezmer ad nessiweḍ i wakken ad d-nejbed Iqbayliyen igrarben, isegrarben di ccɣel-agi? Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, a gma-tneɣ Makabili, tanemmirt i usteqsi-agi-inek. Xas akka yeffeɣ ciṭuḥ i usentel, kan d lebɣi n wul, ur yelli ara deg usentel, mais ulac ugur, gma-tneɣ Karim ma yezmer ad k-id-yerr, ma yella d ayen imi yewɛa, ulac ugur. Gma-tneɣ Karim, akken yuɣal usawaḍ ɣur-k. Tanemmirt a Maǧid, tanemmirt i gma-tneɣ ɣef usteqsi-agi. Tamuɣli-inu, nekkini, je suis très confiant. L'émancipation, la liberté est inscrite dans l'ADN des Kabyles. Ma d-iniɣ les Kabyles, sdaɣ-d mačči kan imrabḍen, d wigad ad d-iruḥen, ma hwa si Palestine, si Gadan, taqbaylit treṣṣa di tmurt taqbaylit, d iqbayliyen. Donc l'identité, elle n'est plus basée sur l'ethnie, neɣ le sang, neɣ l'ADN, ansi d-iruḥ bnadem. Il est maintenant, dans les États modernes, il est basé sur la culture et l'identité. Alors, mais acimi ǧǧan, ils donnent la nationalité, neɣ la citoyenneté, neɣ les Canadiens, les Américains, i wigad i d-ittruḥun si berra, ɣas wwin-d ddin ajdid, neɣ amaynut-nsen, ɣas wwin-d tanekkit, neɣ l'identité-nsen, tutlayt-nsen, axaṭer ẓran belli icerk-iten, tcerk-iten tutlayt, if ad kecmen d rni, ilaq ad issinen tutlayt n tmurt-nni, akked les valeurs n tmurt-nni, akked la culture n tmurt-nni. Donc, ils peuvent assimiler. Maintenant, il y a des États qui assimilent mieux que d'autres, c'est ça, certain. Donc, tamurt taqbaylit, akken ad tili nettat, elle fera pas exception. On s'inscrit dans la modernité et non pas dans le médiéval, dans le Moyen Âge. Et imrabḍen dagi, am nitni am wigad ur nelli ara d imrabḍen, ulac amgarda, akka i t-id-nniɣ si ṣṣbeḥ. l'émancipation, skud agdud ur ad yekkat ɣef timunent-ines, timunent ur d-tettas ara. Agdud ifat yebda yekkat ɣef timunent-ines, ala tasin kan ad d-tas. Axaṭer ulac agdud yewten ɣef timunent-ines ur d-tewwiḍ ara. Ilaq ad d-taweḍ. Iwakken d-yekker wegdud ad iwet ɣef timunent-ines, axaṭer iwala belli ḥaca lbaṭel ara s-kkayen fell-as, iwala belli yesɛa ayen i ilaqen iwakken ad ixdem tamurt-is, iwakken ad iselḥu tamurt-is s yiman-is. Annect-agi zemreɣ ad k-t-id-rreɣ, a gma. Nekkini, je suis très confiant. On finira par s'émanciper. L'Algérie est en train de se décomposer. Pour votre information, il y a un organisme qui a inscrit l'Algérie, un organisme ici, s l'anglais, s le GAFI. En tout cas, c'est un organisme international, c'est intergouvernemental, qui lutte contre le blanchiment de l'argent et le financement du terrorisme. Donc, depuis vendredi, l'Algérie est inscrite sur la liste grise de cet organisme. Ça veut dire qu'il y a beaucoup de choses qui vont changer négativement pour l'Algérie. Et la liste grise-agi, c'est une étape avant la liste noire. Pour vous donner un exemple, c'est la Corée du Sud, la Corée du Nord qui est inscrite sur la liste noire de cet organisme. Et le fait que l'organisme-agi, parce qu'il est intergouvernemental, donc les décisions qui vont être prises, comme par exemple enlever la gestion financière internationale à l'Algérie, comme ils l'ont fait pour la Russie, par exemple. Donc, l'Algérie s'enfonce et la Kabylie, elle a tout pour survivre à l'Algérie, pour continuer à vivre et à prospérer, et voire même vivre mieux, que proposer mieux que l'Algérie. Annect-agi zemreɣ ad t-id-rreɣ, a gma, ɣef wawal-agi d-tenniḍ. Tanemmirt-ik, a Mass Karim, tanemmirt-ik i tiririt s wazal-is, d ayen igerrzen s waṭas. Ad nɛawed kan, ay atmaten, tikkelt nniḍen, ma ulac ugur, kra n win ara d-imeslayen, ad d-ifk kan asteqsi-ines qbala, wakken ur nettɛeṭṭil ara atmaten-nneɣ i yellan s deffir-nwen. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ, ma cfiɣ ay atmaten, tikwal tettuɣ, yessurfen, waqila d Umerri. Umerri-agi-nni, deux. Azul fell-ak a gma-tneɣ Umerri, ansuf yes-k. Azul fell-awen, azul akk ɣef gma. Qbel ad bduɣ, icebbi Rebbi, yezwar-iyi-d kan Dda Ɣilas, ur ẓriɣ ara ma ufiɣ-t-id dagi, bɣiɣ ad ččeɣ lḥeqq-is. Igerrez ihi, igerrez a gma, surfet-iyi ma yella wi Gma, siwel a Umerri, siwel, ad k-ǧǧeɣ ameslay. Tanemmirt-ik, tanemmirt i wigad i d-isellen tisetnayen. Ad kemmleɣ kan asteqsi-inu rapide. Asteqsi-inu rapide, ma akka nettnaɣ tura ɣef tmurt taqbaylit, amek ad nehder, llan imrabḍen yid-neɣ, llan wigad ibedden yid-neɣ, enfin, aṭas i ibedden yid-neɣ. Ass azekka ma newwi timunent-agi yerna di lehna ad tt-nawi, est-ce que sɛan azref, yeɛni sɛan le droit ad xedmen un parti politique, c'est simple, d ayagi kan. Tanemmirt-ik, a Mass Karim, ma terripondiḍ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a Mass Umerri, tanemmirt i useqsi-agi-inek. Akken yuɣal usawaḍ a Mass Karim. Tanemmirt, Maǧid, tanemmirt i gma-tneɣ-agi. Asteqsi-agi-ines, ma yella newwi timunent, est-ce que imrabḍen ad bɣun ad xedmen un parti politique, c'est ça? Exactement. Ma ad xedmen un parti politique, xaṭer, voilà, d ayagi. Je pense pas que ça les intéresse de créer un parti politique, tagi d yiwet. Tis snat, un État moderne doit autoriser, wagi, tout dépendra de la constitution, des outils, des lois que fera, qu'établira l'État kabyle, asma d-yili. Sachant que la première question, c'est est-ce que ça les intéresse, nitni, de créer un parti politique ? Je ne pense pas. Mais encore une fois, les Iqbayliyen qui vont s'inscrire dans le droit que leur confère la constitution kabyle, mais là, la constitution permet d'établir un parti politique sur des bases, ça dépend des statuts aussi, sur une base religieuse, ça dépend qu'est-ce qu'ils vont mettre dans les statuts, et cetera. Mais je pense que c'est un faux débat, là, on fait fausse route. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, Mass Karim, tanemmirt-ik i tiririt-inek, tanemmirt i keččini i d-yefkan akka ttfaṣil-agi. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Ɣilas, azul fell-ak diɣen keččini a gma, ansuf yes-k, tanemmirt-ik i kečč yellan gar-aneɣ. Akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k, asteqsi ar ɣur-k a gma-tneɣ Ɣilas. Tanemmirt a gma Maǧid, azul akk fell-awen, azul fell-awent. Tanemmirt f usentel i d-tewwim. Nekkini ɣas akken kkreɣ-d gar tacciwin kan di twacult n yemrabḍen, nekkini yakan ur qebbleɣ ara ad yili ukabar f yisem-agi, parce que nniɣ-t-id gar tacciwin kan, nekkini ṭṭḍeɣ ayefki n tyemmat taqbaylit, yessker-iyi-d baba, jamais yerfed-d ɣur-i aɛekkaz, ad d-yini ruḥ ad tẓalleḍ, neɣ ruḥ, ayɣer i teččiḍ Remḍan. Donc, ma d agla tessurfem-iyi, ad wen-d-fkeɣ kan amedya, nekkini taddart-iw, c'est le plus grand village, parmi les plus grands villages di tmurt n Leqbayel. Tesɛa azgen akka d imrabḍen, azgen d Leqbayel, soi-disant, mais d yiwet n taddart, d yiwet n tejmaɛt, ur nettemyak ara afus deg wagar-aneɣ, nettemqadar. Steqsaɣ akka, asteqsi i bɣiɣ ad s-d-fkeɣ i gma-tneɣ Karim. Steqsaɣ akka kra yemɣaren, c'est normal, nesteqsay, nettnadi. Nniɣ-as d acu d amgarad gar yemrabḍen-agi d Leqbayel. Inna-k nsemma Leqbayel, inna-k neqqar-asen iḥurriyen, inna-k nekkni ɣer-neɣ les nobles, ccurafa. Mais d acu, ay atmaten, nekkini luleɣ-d s teqbaylit, ad idireɣ s teqbaylit, ad mmteɣ s teqbaylit, ma d agella teqqim-d tiqqit idammen deg-i, ad tt-fkeɣ i teqbaylit. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ɣilas, tanemmirt-ik i wayen akk i d-tenniḍ. Ad s-nerr awal i gma-tneɣ Zhir, Zhir, azul fell-ak a gma-tneɣ Zhir. Ansuf yes-k. Ssarameɣ akken iwata lḥal i telliḍ. Akken iɣal usawaḍ ɣer-k a gma-tneɣ Zhir. Azul a Maǧid, azul a wigad i d-isellen. Azul i Karim. Neḥwaǧ akka, neffud, neffud tamusni. Tanemmirt-ik. Akken i s-yenna Lwennas, a widak i yeɣran, mlet-asen i yimeɣban, zizdeget taswayt. Sɛiɣ yiwet tuttra kan, imi d-tenniḍ tirabḍa-agi c'est une fonction. Ma tekfa la fonction-ines, zeɛma baba-s argaz yesɛa, d amrabeḍ, ixdem, c'est une fonction. I mmi-s ayɣer ay yeqqim d amrabeḍ, puisque il pratique pas le, xaṭer ccix n lǧameɛ d ccix, mmi-s ur s-qqaren ara ccix, ad s-inin, yezmer ad s-inin a mmi-s n ccix, mais ur s-qqaren ara ccix. Donc, amrabeḍ, c'est une fonction, yesɛa la fonction d tirabḍa. Mmi-s, normalement, atan usteqsi-inu. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Zhir, tanemmirt-ik i usteqsi-agi-inek. Akken ur nessaweḍ ɣer-k a gma-tneɣ Karim, tiririt i gma-tneɣ Zhir di tikli. Nessaweḍ ar ɣur-k. Oui, tanemmirt Maǧid, tanemmirt i gma-tneɣ ɣef usteqsi-agi. Oui, d ṣṣeḥ, c'est une fonction, mais une fonction spirituelle. Donc, ça implique beaucoup de contraintes qu'une fonction profane. C'est une fonction sacrée. Yiwen ad yili, admettons, aḥeddad neɣ amaṣut, il va transmettre son savoir i mmi-s. Iḥeddaden ttaken, transmettre le savoir-nni de génération en génération. Et deg wacu mgaraden, aḥeddad-nni yezmer tameddit ad iruḥ ad isew tabyirt, neɣ ad iruḥ ad imeslay d lɣaci, winna, amrabeḍ-nni, il est circonscrit au territoire-nni sacré. Il doit pas se mélanger au profane. Donc, le fait que ce soit une fonction spirituelle change beaucoup, beaucoup de choses. Et leur aspiration, c'est de perpétuer. N'oublions pas que même les païens, les prêtres païens, si le paganisme avait survécu pendant très longtemps en Afrique du Nord, c'est parce que ça se transmettait. Mačči yiwen ad immet kan ad iruḥ, dɣa yekfa le savoir-nni, kfan les rituels-nni. Alors, imrabḍen, ils s'inscrivent dans ce cadre-là. C'est une confrérie, comme toutes les confréries qui régissent l'espace spirituel. Ils ont beaucoup de contraintes, ils ont moins de liberté. C'est pour ça que dinna, Iqbayliyen, neqqar-asen iḥurriyen, c'est parce qu'ils ont plus de liberté qu'imrabḍen. En fait, c'est une fonction qui demande beaucoup de sacrifices. Et d'ailleurs que leurs enfants vivent très mal parce que arraw-nsen ma ilin d igerdan ur fehmen ara ayɣer ur ttruḥun ara ad zhun. Tura, ça a peut-être changé, mais nekkini ssneɣ imrabḍen i d-iqqaren, asmi nella d imecṭaḥ, nebɣa ad nezhu, ad nurar akked imeddukal-nneɣ, bessif tikwal ttaru ara d-regglen, parce que akkagi, c'est une fonction spirituelle qui implique beaucoup de sacrifices. Annect i zemreɣ ad t-id-rreɣ ɣef usteqsi-agi-inek a gma. Tanemmirt-ik a Mass Karim ɣef tririt-agi-nni i yellan tgerrez s waṭas. Ad nerr awal i wetma-tneɣ, wellah ma cfiɣ, waqila d wetma-tneɣ Tamusni d Usirem. Waqila ɣur-m ad yuɣal wawal. Azul fell-am tikkelt nniḍen, ansuf yis-m. Azul, azul a Maǧid a gma, azul fell-awen tikkelt nniḍen. Ur ẓriɣ ara ma yella wi d-izwaren si warrac-agi nniḍen ad d-inṭeq, axaṭer ur ẓriɣ ara. Normalement d nekkini, suref-iyi. Ruḥ ihi a gma. Aneggaru tufiḍ-tt-id dagini. Keččini aql-ak c'est l'avant-dernière. Suref-iyi, efk-as awal. Gma, ulac ugur, ad k-nefk awal, lameɛna win yufan, ḥala Bennay Waɛli d-zwareɣ. Wiyaḍ akk tufiḍ-ten-id dagini akked Sam. Sam akked Bennay Waɛli. Aytmaten-agi nniḍen tufiḍ-ten-id dagini, ilaq diɣ ad ɛeddin nutni. Suref-iyi a gma-tneɣ aneggaru, ad k-id-nesɛeddi awal, mi ara ɛeddin watmaten-nneɣ. Tamusni, asawaḍ ɣer ɣur-m a wetma. Tanemmirt a gma Maǧid, ur ttɛeṭṭiɣ ara fell-awen. De toute façon, fehmeɣ-d exactement tura akken i k-yenna winna, axaṭer zik yella-yi d ugur, axaṭer nekkini d tamrabeḍt, ccɣel zik ttḥussuɣ am akken nekkini, am akken lejdud-iw yella kra xedmen neɣ ḥaǧa, mais ass-agi s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i gma-tneɣ Karim, ikkes taɛkumt, mais ẓriɣ belli ccɣel zik qqaren-ak, am akken ad d-iniḍ ccɣel ttaken imrabḍen-agi, ttaken le support spirituel, en même temps psychologique, i watmaten-nsen Iqbayel. En même temps, ttmeslayen s teqbaylit, ttdawin s teqbaylit, ṭṭfen taqbaylit tedder. Ṣafi, fkan le bénéfice i teqbaylit, mačči kan s useqdec-is, mais ǧǧan-tt tedder axaṭer sseqdacen-tt yal ass. En même temps daɣenni, ṭṭfen timetti. Ccɣel am akken ad d-iniḍ cudden timetti, ma yella ad yemmet yiwen yuḍen neɣ ḥaǧa, nitni, am akken ad d-iniḍ le service-nsen, c'est un service spirituel en même temps psychologique. Yab ad asen-ittarran lxir, ttarran-asen lxir amek bɣan nitni, ɛla ḥsab n wamek yeffeɣ ɣef umdan-nni. Ṣafi, wa sen-ifk lmelḥ ufus i s-qqaren, yal yiwen d amek i sen-iqqar. Mais avec le temps, yewwi-d Rebbi di les années 80 d tasawent, mi bdan ad d-sekcamen lecYux n taddart, ttawin-d yid-sen taɛrabt, ttawin-d yid-sen tineslemt, mačči d ayen akken xeddmen imrabḍen-nni n zik i xeddmen wigad-agi. Wigad-agi ttawin-d tadeyyanit n tugdi, tadeyyanit n karuh, tadeyyanit n beṭṭu. C'est le contraire, mi kan ad d-tiniḍ ar la culture-nni nesɛa akkenni n leḥmala, n lemɛawana, tukksa n lxiq. Ṣafi, tura nekkini acu bɣiɣ ad ẓreɣ? Bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que nezmer nekkni s Yeqbayli-agi d amrabeḍ neɣ mačči d amrabeḍ, puisque nesɛa si zik tadukli-nni i yellan gar-aneɣ, tayri, tegmat, est-ce que nezmer ad nexleq imukan am igad-agi, ama di l'internet, ama n wagar-aneɣ, anda nuɣal lemḥemmal-nni nesɛa, tadukli-nni nesɛa, i wakken ad nidir, i wakken tutlayt-nneɣ ad tidir, i wakken ad nkemmel nili d Iqbayliyen. Axaṭer aṭas i ɣ-d-iḍewren, aṭas i yebɣan ad ɣ-snegren. Ṣafi, adabu-agi amhersan yessexdam la religion, yessexdam 87 bis, yessexdam aṭas n lecɣal i wakken ad ɣ-snegren. Tura nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella Mass Karim yesɛa ahat tiktiwin ay yettwali tzemret ad d-terret acuddu-agi i yellan di tmetti, yeḥma-yagi yellan gar yimdanen i wakken ad tidir. Ɣas akkenni llan imdanen zik, ahat ils ont profité si le statut-nni-nsen d'une autre manière, mais ahat d wiyaḍ-nni i yefkan i yiman-nsen isem-nni i wakken ad ssimsen le statut-nni d'un marabout. Ṣafi, tura nekk bɣiɣ ad wen-d-iniɣ aytmaten, d amrabeḍ neɣ d aqbayli, d iqbayliyen irkelli. Idammen-nneɣ d yiwen, nesɛa yiwen n yiswi, ad nili. Tanemmirt-nwen ar da, qqimet di talwit. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Tamusni, tanemmirt-im i wayen d-tenniḍ, tanemmirt-im kemm i d-yefkan deg wakud-im. Akken yuɣal usawaḍ a gma-tneɣ Karim, ma tesɛiḍ tiririt i weltma-tneɣ Tamusni. Tanemmirt a Maǧid, tanemmirt i weltma-tneɣ-agi ɣef usteqsi-agi. Aḥric amezwaru, comment il a résumé la situation, c'est exactement ça. C'est pour ça i s-d-nniɣ, Lina, il y a aucune rancune à avoir. La société vivait en symbiose. La société kabyle avait choisi pour elle-même un mode de gestion de la spiritualité. On parle pas de religieux. Et nniɣ-d, zwareɣ-d belli quand un prêtre spirituel dans n'importe quelle religion, il va changer, il va être le dernier à renier sa religion, dans sa spiritualité, mais il est waya ur t-yettabaɛ yiwen. Tagi teḍra-d aussi di Moïse, tefka-yi tagnit i wakken ad d-iniɣ annect-agi, ttuɣ ur t-id-nniɣ ara Lina. Kan ad teɣrem livre-nni d-yura Freud ɣef Moïse. Freud, c'est pas n'importe qui, il était juif. Il a écrit un livre ɣef Moïse, anda i d-yenna belli Moïse, c'était pas un juif à l'origine. Les Juifs étaient enrôlés dans l'armée, ils étaient emprisonnés par les Égyptiens. Et Moïse, pour lui, correspondait à Akhenaton, qui a introduit le monothéisme. Et comme la famille d'Akhenaton était contre lui, était contre l'idée d'introduire le monothéisme et de renier toutes les divinités égyptiennes, sauf une, Dieu Soleil, ils l'ont excommunié. Et Moïse, iwala belli d imeḥbas-nni udayen-nni yerra lfaraɛun ɣer lḥebs, d ugaden ad as-d-smeḥsisen. Et segmi il les a libérés, yerwel yis-sen i wakken ad iruḥ pour créer une religion, une communauté religieuse anda nniḍen. Ur iwwiḍ ara, il n'a jamais mis les pieds en Israël, parce que les Juifs-nni, mi ruḥen, wwin yid-sen un ensemble de croyances, nnan-as belli la religion-agi, Dieu unique-agi f ad d-theddreḍ, yella ɣur-neɣ. Ruḥen-d en direction d'Israël imiren. Moïse, il n'a jamais mis les pieds en Israël, puisque nɣan-t di le mont-nni, ttuɣ isem-is, où on dit qu'il a eu la tablette, la révélation. Mais tout ça pour dire belli quelqu'un qui a une conviction religieuse va être le dernier. Ḥaca ma yella ur s-d-smeḥsis ara lqum, ma yella ur s-d-smeḥsis ara lqum pour les principes-nni religieux i yesɛa, neɣ spirituels i yesɛa, ad iruḥ ad iqleb lqum. Voilà. Tura asteqsi-agi-inem ɣef est-ce qu'on va être capable de créer, de nous structurer, ad nerr la symbiose-nni yellan zik, et tout ça, wagi c'est le travail des influenceurs i yellan sur les réseaux sociaux, ama d YouTube, Facebook, ils ont ce don de rassembler, de fédérer, d'organiser des débats, d acu i xedmen ass-agi watmaten-agi-nneɣ. Et pourquoi pas, le débat, de la lumière, du débat jaillit la lumière. Une chose est sûre, c'est que asmi llan imrabḍen, ils géraient la spiritualité en Kabylie, la langue et la culture kabyle étaient protégées, puisque leur façon d'introduire même l'islam, premièrement, ils l'ont pas introduit parce que c'est bessif qu'on l'a adopté, mais cette façon-là préservait la culture et la langue kabyle. Ass-agi, c'est pas le cas. Avec le salafisme, ilaq ara d-tiniḍ azul, ilaq ad d-tiniḍ salam ɛlikum. Anef tura anda yella Ccix Muḥend Ulḥusin-nni ad ixeddem isefra s uqenṭar, anda llan d awal n teqbaylit ur nessin ara ass-agi, ahat ur d-ggrin ara wid ittmeslayen taqbaylit. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, a Mass Karim, tanemmirt-ik i tririt-agi. Ad s-nerr awal i gma-tneɣ Hydrogène. Azul fell-ak a gma, ansuf yes-k. Tanemmirt i kečč yellan gar-aneɣ. Asawaḍ ɣer-k a gma-tneɣ Hydrogène. Azul a Maǧid, azul i Karim, azul i wigad akk yellan daki. Nekkini, bon, ad tebduɣ, yenna-yak Lwennas, déjà ad nebdu s Lwennas, yenna-yak wid iggulen aɣ-srun, d nitni ad ten-irun, ad ten-inṭeḍ wayen i aɣ-yuɣen. Bɣiɣ ad s-d-rreɣ déjà i winat, i Umerri seg llina mi s-d-yenna i gma-tneɣ Karim ɣef ukabar, ad xedmen akabar. Je pense que, deg tamuɣli-inu, je pense que tamurt taqbaylit, il inspire d'un État moderne. Ur nettuɣal ara ar... Mačči d Umerri i d-yennan, ma zemren Non, mačči d Umerri, nniɣ-d, mačči d Umerri, xaṭi, mačči d Umerri, nniɣ-d, oui, l'essentiel. Nniɣ-d, bɣiɣ ad d-iniɣ, tamurt taqbaylit, il inspire de la modernité, ur nettuɣal ara ar tribalisme, xaṭer tili, nekkini ad d-iniɣ ad d-nexleq akabar n At Buqeccuḍ, wayeḍ akkin ad d-nexleq akabar n udrum, ẓriɣ ara nekkini, alors que je pense que cette question, il doit même pas être posé. Yebɣa akka ad k-d-steqsiɣ, gma-tneɣ Karim, puisque nhedder ɣef la spiritualité, tout ça, ad k-id-steqsiɣ ɣef tmeḍlin zik. Est-ce que iẓekwan n zik ma ttun cchadat-agi, ismawen-agi akk, isem-is tura, n ddin arkulli? Xaṭer nekkini, bon, je suis pas, mačči d amɣar, mais nekk cfiɣ déjà zik ma ak-inin ad k-wteɣ, ad k-awin deg uɛlaw. Aɛlaw-agi, c'est une couverture, tẓaḍ s tlawin teqbayliyin, tout ça, ça veut dire que ttɣummun win yemmuten, ttɣummun-t s uɛlaw. Ass-agi, ma twaliḍ, même win yemmuten di tuddar-nneɣ, isem-is tura, wizarat l-awqaf-agi, neɣ amek i s-qqaren taki, fkan-asen-d akk les drapeaux n Saɛudiya, ma temmteḍ, ma temmteḍ d aqbayli, ad k-rren taɛlamt n Saɛudiya, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, ad k-rren sufella. Comme quoi, voilà, c'est, mais nekkini, pour moi, la question, mais sliɣ-as-d i weltma-tneɣ mi mezran seg llina, mi d-tefka asteqsi ɣef imrabḍen, ɣef meḥyaf gar iqbayliyen d imrabḍen. Ma d agella ad nesteqsi ɣef meḥyaf-agi, xaṭer bɣan ad ɣ-t-id-skecmen gar-aneɣ, wakken ad nemsengar. Nekkini, di taddart-nneɣ, nesɛa qrib azgen di taddart d imrabḍen. Mais imrabḍen di taddart-nneɣ ṭṭfen taqacuct n taddart. Ça veut dire, tura ma yella ad nesteqsi iman-nneɣ, anwa i d-izwaren wayeḍ, d tayaziḍt neɣ d tamellalt? Ça veut dire que di taddart-nneɣ, ma yella nesteqsa, nekk ar ɣur-i, d imrabḍen i d-izwaren, axaṭer toujours, akken i d-tesfehmeḍ seg llina, taddart tbeddu-d si la crête, si tqacuct ufella i d-tbeddu lebni, umbeɛd ttṣubbun-d akessar. Ça veut dire que ma d agella nesteqsa-d, je pense même di tuddar akk n Leqbayel, la majorité, ma twaliḍ même, isem-is tura, leǧwameɛ-nni akk, mačči leǧwameɛ, amek i s-qqaren tura, imekwan-nni akk i ttẓuren medden arkulli, di tlemmast n tuddar akk i llan. Ça veut dire que on doit pas se poser la question-agi, est-ce que nezwar-iten-id neɣ zwaren-aɣ, ils font partie de nous. Nekk kkreɣ-d akked imrabḍen, ur nesɛi ara akk, on se pose même pas la question, on se ara même pas, keččini d amrabeḍ neɣ d, il y a aucun souci. Mais les années 90 ar daki, ils commencent à, bdan-d aɣ-d-ssekcamen tineslemt-agi-nsen. Ass-agi, zik ma yemmet yiwen, ttilin lexwan, ass-agi ma yemmet yiwen, s la cassette. C'est ça que la différence. Mais nekkini ur walaɣ ara, ur d-ɛiceɣ ara, nekk ɛiceɣ-d akked imrabḍen, ur d-ɛiceɣ ara amyar daki, d amrabeḍ neɣ d aqbayli neɣ ulac deg-s. Mais voilà, nekk la question-inu, a gma-tneɣ Karim, taki, iẓekwan-agi zik uqbel ad d-skecmen akk, naki ma llan iẓekwan-nneɣ, sɛan akka cchud-agi, ad markin dinna, Allahu Akbar, la ilaha illallah, tout ça, tout ce qu'il faut. Voilà, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, a gma-tneɣ l'hydrogène, tanemmirt i usteqsi-agi akked l'analyse-agi-nni, d ayen igerrzen. Ssawaḍ ɣer-k a gma-tneɣ Karim. Tanemmirt a Maǧid, tanemmirt i gma-tneɣ ɣef usteqsi-agi. Sin isteqsiyen, en fait, i yellan zdaxel-is, neɣ ɣas yiwen usteqsi, nekk bɣiɣ aussi ad d-mmeslayeɣ ɣef ḥric n amezwaru. Anda i k-iqqar imrabḍen ɛacen amkan i ten-id-iṣaḥen di tqacuct i llan. Alors, llan sin iberdan, neɣ tlata iberdan i d-ittawin imrabḍen ar tmurt taqbaylit. Nniɣ-d ar tazwara-nni, llan wigad d iqburen, d iqdimen, sɛan, ils se sont convertis, ils changent de religion, ma walan belli tewweḍ-d une autre religion, ad tt-ttabaɛen irkul. C'est ce qui s'est passé avec l'islam. Ensuite, tuddar, après, quand ils ont changé de religion, ma yella ur sɛan ara des prêtres païens qui se sont convertis à la nouvelle religion, ad ruḥen ad d-awin imrabḍen asga nniḍen. Mais d imrabḍen d iqbayliyen, tusemma ma ad d-yas yiwen, ad d-ixdem une zawiya, neɣ i wakken ad d-ffɣen seg-s des imams, tura ad neqqar des imams, mais imiren avec la tendance n yimiren, d imrabḍen, puisque as-nessawal imrabḍen, donc c'est situé entre le 12e et le 15e siècle, anda les Mourabitines-nni envoyaient partout, c'était des soufis, et tuddar-nni ur d-wwiḍen ara imrabḍen, ad ruḥen ad ten-id-awin. Mais ad ruḥen ad d-awin si tmurt taqbaylit, si taddart i yesɛan imrabḍen, bdan sɛan une zawiya, ad ten-id-awin syenna, axaṭer nihni kksen taqbaylit, nihni ay msefhamen akked la population. I wigad-nni, le prosélytisme ne les intéresse pas. Souvent, ad d-fken yiwen, dinna yezweǧ, dinna ad ixdem, ad d-islal tawacult-is, ad imeslay taqbaylit, ad ɛicen di tmurt, di taddart-nni. Donc, wagi, d wigad-nni ad t-id-yawin, ad ixtiren amkan ad as-fken. Ɣef imi d nihni ad t-id-yawin pour une fonction bien spécifique, mais wigad-nni ad d-ttawin les Turcs bac ad xedmen yid-sen, neɣ Iṛumyen di l'administration-nsen, wigad-nni ttaken-asen amkan anda, qui n'appartient pas au village. Donc, tafeḍ d azaɣar, c'est une plaine, mais wwin-ten-id axaṭer ssnen taɛrabt, mais daɣen, encore une fois, d iqbayliyen, mais wwin-ten-id, ɣas wwin-ten-id azga nniḍen. Wagi d aḥric-nni, c'est plus un commentaire ɣef uḥric-nni amezwaru. Aḥric-nni, la question-inek ɣef timeqbert. Oui, zik, nekkini sɛiɣ zzher asmi lliɣ d amecṭuḥ, nruḥ ad nessewsa imeqqranen n yimiren, nekkini lliɣ d agrud ahat sɛiɣ 6 neɣ 7 iseggasen. Ruḥen ad ssewsan timeqbert, cimetière, le cimetière n taddart. Donc, ttɣizin, yakk anda akken ur wwiḍen ara, ur wwiḍ ara akk imiren le cimetière-nni ar din. D acu nufa? Nufa wigad ineḍlen s yecmuxen, surtout acmuxen deg llan yettawin aman, ɣas d imecṭaḥ. Tout ce qui est la poterie, afexxar, afexxar n Leqbayel. Ayɣer? Wagi yella à les anciens Égyptiens, c'est pour accompagner le mort, d aɛwin, d aɛwin-ines. Donc, ma yenṭel yiwen, ad iruḥ à l'au-delà, il y a une autre vie qui va commencer au-delà. Et di le voyage-nni iruḥ à la vie-nni, l'au-delà, ilaq ad yawi yid-s aɛwin. D'ailleurs, aɛwin-agi yeqqim-d di la poésie kabyle, ad yawi, iruḥ ur iwwi aɛwin, c'est-à-dire yemmut ur ibna fell-as, ur s-d-swejden ara aɛwin ad yawi. Donc, zik ma neṭlen, mačči d lqebla, neɣ d ledra, neɣ d ayennat, surtout les croyances, ad yenṭel s ufexxar, ad yawi deg-s lmakla, ad yawi aɛwin, ad yawi aɛwin-ines. D acu kan, aɛwin-nni ttaken deg ufexxar, axaṭer afexxar-nni d la terre, ad yuɣal ad yerreẓ, ad yuɣal d akal. Et non pas ta boîte, neɣ uzzal, neɣ le plastique, neɣ, voilà, donc tout est écologique. Almi d-ikcem une religion, c'est surtout pour gérer la mort aussi, pour gérer l'au-delà, la fonction spirituelle d tagi. Beddlen les traditions. Après, ttimposen cwiṭ cwiṭ, de toute façon, pour eux, c'est jamais assez. Et almi d-newweḍ le drapeau-agi i d-imerka, neɣ tameqbert, ilaq ad taruḍ s taɛrabt, ilaq ad taruḍ des versets coraniques, ilaq ad taruḍ akka, ilaq ad taruḍ, c'est normal, c'est un changement normal. À partir du moment où une religion a pris le contrôle d'un espace, elle va imposer tous ses attributs, y compris les croyances et la langue. D acu i zemreɣ ad t-id-rreɣ ɣef wawal-agi, ɣef usteqsi-agi-inek. A Maǧid a gma, ma ulac aɣilif ad d-nernu sin neɣ tlata, neḥbes, ma ulac aɣilif. Tanemmirt. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ ma nekkini a gma-tneɣ Karim, tanemmirt-ik, nemmeslay ɣef 2 n sswayeɛ, aql-aɣ nufa-d iman-nneɣ ɛeddant 4 tsaɛtin. Ad ɣ-tsurfeḍ kan a gma-tneɣ Karim, axaṭer ahat imdanen neɣ wid d-ismeḥsisen intirisin-d aṭas, bɣan ad slen, bɣan ad lemden, bɣan ad agmen, ɣef wayagi ahat i k-nɛeṭṭel ciṭuḥ, ad ɣ-tsurfeḍ, ma ulac ugur ad d-nernu wigi d-iqqimen akka dagini, après dayen ulamek ad ten-nṣub, ma ulac ugur. Non, ulac ugur, mačči d nekkini, yeɛǧeb-iyi lḥal ayen din. D acu kan tura yewweḍ-d lawan ad ruḥeɣ ad d-awiɣ arraw-iw seg umkan i ɣer ruḥen, ulac akk deg-s aɣilif. C'est possible ad d-nernu sin neɣ tlata, mbeɛd ad neḥbes. Tanemmirt. Tidet, tanemmirt-ik, ur nerni ara ad d-nsali, ad d-mmeslayen kan wigi yellan dagini, dɣa dayen. Gma-tneɣ Lerubal, azul fell-ak a gma, ansuf yes-k, ssarameɣ tgerrzeḍ. Akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k, aseqsi si lǧiha-k. Azul i Taqbaylit TV. Azul a gma Majid Ɛelwac. Azul a tisetmatin-iw tiqbayliyin tiḥrurin. Kenwi tilawin tifem irgazen. Azul ay irgazen n Leqbayel iḥerriyen. Nekkini d aqbayli, tettlaqabem-iyi. Tettlaqabem Leqbayel i ilulen di Wehran. Nekk d Aqbayli i ilulen di Belɛebbas, Sidi Belɛebbas. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ awal nniḍen, afilaj-nni ur t-id-qqareɣ ara. Alors, lwaldin-iw ruḥen-d en 1957. On connaît ton histoire, les rebelles, on connaît ton histoire. Vous connaissez. Aya, ṣaḥa, susem, susem. Belleɛ, belleɛ xenfuc-ik. Belleɛ xenfuc-ik, Majid Ɛelwac ad d-ihder. Les rebelles, les rebelles, a gma. Ma ulac ugur, am akka i d-nniɣ yal tikkelt. Mi ara d-yali yiwen, srid ar usteqsi, axaṭer yal yiwen ad yeṭṭef akka un quart d'heure, 20 minutes, gma-tneɣ Karim, di lebgi lḥerma ad d-iqqar. Sɛiɣ efk-iyi 5 minutes, efk-iyi 5 minutes, 5 minutes. Kan asteqsi-inek a gma-tneɣ le rebelle, ma ulac ugur, ma k-ixdem. Ur steqsayeɣ ara, efk-iyi 5 minutes ad d-mmeslayeɣ. Nekk d Aqbayli, d gma-twen, peut-être mačči d gma-twen, axaṭer kenwi mačči d Leqbayel. Ulac ugur. Aɣ-surfen watmaten-nneɣ ahat i d-islan akka imeslayen ur gerrzen ara, yezɛef gma-tneɣ-agi-ni, ulac ugur. Ad s-nsuref, d Aqbayli i yella, am nekni am netta. Ulac ugur, ay atmaten, ulac ugur, akkagi. Tikwal ttilint tuccḍiwin. Ad s-nerr awal i gma-tneɣ, ur cfiɣ ara ma d Leqran, neɣ d Sam, neɣ d Bennay Waɛli, surfet-iyi, ɛyiɣ ciṭuḥ ahat, ur ceffuɣ ara akken iwata lḥal. Ur cfiɣ ara ma d Leqran, neɣ d Sam, neɣ d Bennay Waɛli. Azul fell-awen s umata. Anwa i win iwalan iman-is yezwar-d, ad imeslay, ulac ugur. Waqila d Sam. Maɛlic, ad d-fkeɣ kan asteqsi a Dda Majid, rapidement. Mselxir akk fell-awen, azul akk fell-awen, tanemmirt a Dda Majid, imi ɣ-d-tewwiḍ inebgi lḥerma, Karim. A Dda Karim, bɣiɣ kan ad k-iniɣ, est-ce que mazal ass-agi-ni imrabḍen archaïques di tmurt taqbaylit? Archaïques, c'est-à-dire ugin ad ǧǧen les traditions-nsen, neɣ xeddmen encore ɣef tineslemt de plus en plus, am lejdud-nsen. D wayen kan i d asteqsi i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ma d gma-tneɣ la rebelle, taqsiṭ-ik nessen-itt, ur neḥwaǧ ara ad tt-nissin encore une fois. Suref-iyi, je t'adore, je t'adore le rebelle, mais t'es lourd. Tanemmirt, ar tikkelt-nniḍen. Tanemmirt a gma-tneɣ Leqran, tanemmirt-ik i usteqsi-agi-ni, ssaweḍ ɣer-k a gma-tneɣ Karim. Tanemmirt a Maǧid, tanemmirt i gma-tneɣ ɣef usteqsi-agi. Mačči kan mazal imrabḍen iqbayliyen, imrabḍen i yellan archaïque. Archaïque-agi, il a deux sens. Il a le sens ancien, il a le sens dépassé. J'imagine, la question-agi-inek, tu parles du sens ancien, c'est-à-dire avec des anciennes croyances i yeṭṭfen ar teqbaylit, bien sûr, llan. D acu i ten-id-iwwin ar teqbaylit? D acu i ten-id-iwwin ad kkaten ɣef teqbaylit, nekkini ad ttafeɣ iman-iw ma ttmeslayeɣ yid-sen, ttafeɣ iman-iw. Non, bɣiɣ ad d-iniɣ ṭṭfen, non, suref-iyi a Dda Karim, bɣiɣ ad d-iniɣ ṭṭfen di tineslemt, mačči di teqbaylit. Oui, bien sûr, llan imrabḍen yeṭṭfen di teqbaylit, ḥemmlen taqbaylit, ttnaɣen ɣef teqbaylit, mais ma d-iniɣ le sens archaïsme, meḥsub ḥemmlen encore tineslemt, wa ssexdamen tineslemt dans leur vie, c'est-à-dire ur ttaken ara tiḥdayin-nsen i Iqbayliyen, di leǧwameɛ, par exemple, ad tafeḍ ccyax n leǧwameɛ d imrabḍen, c'est ça que je veux dire par l'archaïsme-agi-ni, c'est-à-dire au début lejdud-nsen, akken llan à la base. Tanemmirt. Ma llan, c'est sûr, llan, nniɣ-d llina, comme toutes les autres congrégations, ma d-yaweḍ une nouvelle religion, llan wigad i ten-itabaɛen, llan wigad qui abandonnent, llan wigad qui abandonnent, neɣ qui suivent, mais ils arrivent quand même à préserver, neɣ à conserver les anciennes pratiques, les rituels kabyles authentiques, donc païens. Ils font une symbiose, mais tura, l'islamisme, c'est un rouleau compresseur, ur sen-yeǧǧa acemma. Ur sen-yeǧǧa acemma, d nitni qui se font attaquer les premiers, donc ma yella qqimen deg winat di la religion-nni, ils n'ont pas le choix que de s'adapter à la nouvelle religion, malheureusement. Mais llan imrabḍen i yeṭṭfen, mazal ṭṭfen di teqbaylit-nni, dans le sens, ǧǧan ddin, tineslemt, mais ruḥen ar teqbaylit. D imrabḍen, ufan-d imawlan-nsen d imrabḍen. Mais imi dans les années 90, yewweḍ-d l'islamisme-agi, en fait, il a commencé en Algérie dans les années 80. Plus tard, dans les années 90, ils ont failli prendre le pouvoir. Dinna llan wigad i yeǧǧan tineslemt-agi complètement, et puis mais ṭṭfen di teqbaylit. Voilà, d acu i zemreɣ ad k-id-rreɣ a gma ɣef usteqsi-agi-inek. Tanemmirt-ik a Mass Karim, tiririt tgerrez s waṭas, tanemmirt-ik. Ay atmaten, taysetmatin, ma ulac uɣilif, les modérateurs, gma-tneɣ Ilelli, ulac ugur yuli-d, d ansuf yis. Maca gma-tneɣ Karim, i wen-qqareɣ, ilaq ad iruḥ, ur yettsalayut ara. Atmaten-nneɣ, atmaten ad d-ixedmen la demande, les demandes, ad ɣ-ssurfen, axaṭer gma-tneɣ, inebgi lḥerma-nneɣ, aṭas n leɛḍil i yellan, asmi i s-nessawel, yefka-yaɣ-id 2 tsaɛtin, aql-aɣ ass-agi-ni, aql-aɣ tura nufa-d iman-nneɣ ɛeddant 4 tsaɛtin, u mazal. Ma ulac ugur ay atmaten, ur ilaq ara ad yeɛyu deg-neɣ, ur ilaq ara ad t-nessefcel, a win yufan yal tikkelt ma s-nessawel ad d-iruḥ s lferḥ, mačči s leɛgez. Xas akka i ẓriɣ ur iɛeggez ara, maca d lmeɛna n wawal kan, ssarameɣ ur tesseɛyayem ara kenwi, ur tettaṭṭafem ara aṭas n wawal, ur tettaṭṭafem ara aṭas n leɛḍil. Gma-tneɣ Sam, azul fell-ak, ansuf yes-k a gma. Tanemmirt-ik i kečč yellan dagi gar-aneɣ. Gma-tneɣ Sam, suref-aɣ i leɛḍil-agi-ni, akken yuɣal usawaḍ ar Azul fell-awen, azul a Lmajid, azul i Mass Karim. Tanemmirt, donc, ula mačči d aseqsi sɛiɣ. Bɣiɣ kan déjà ad sleɣ i wanect-agi, c'est un débat riche. F ayen yeɛnan imrabḍen, tellement nekkini d win i d-yekkren di taddart anda ulac imrabḍen, donc j'ai pas accès ad ẓreɣ à peu près. Bon, neẓra taqsiṭ n yimrabḍen, d acu ten-id-yewwin ar tmurt, d amek ttidiren di tmurt. Mais ur d-ɛiceɣ ara yid-sen. Donc aṭas i d-nerfed, aṭas i d-neḥfeḍ si ɣur-wen. Sidna, tanemmirt i Mass Karim i d-yerran isteqsiyen n yal yiwen, i d-ifkan tamussni tameqqrant ɣef ccɣel-agi-nni n le débat n wass-agi. Et puis, taggara wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tanemmirt a Maǧid, tanemmirt i Teqbaylit TV, les animateurs, ḥuddu ḥunnu fell-awen. Ad ken-ǧǧeɣ ad tkemmlem akked sin-agi i d-yeqqimen, i wakken ad iɛeddi Mass Karim, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Sam, ad k-rreɣ tajmilt tameqqrant i keččini diɣen i yellan d aselway n tuqqna Londres, l'Angleterre, d wayen i d-tessewjadem i wass 10 di ccher-agi d-iteddun, anda ara yili Mass aselway ad d-ixdem dinna une conférence s wazal-is, imi d kenwi diɣen i tt-id-yenkadren, d kenwi i tt-id-yessewjden, kenwi ad d-yessewjaden i wass-nni. Tajmilt tameqqrant akk i watmaten-nneɣ iqeddcen di temdint n Londres. Afud igerrzen a gma-tneɣ Sam. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Bennay Waɛli, sin azul fell-ak, ansuf yes-k. Tanemmirt i kečč i yellan gar-aneɣ, tanemmirt yal tikkelt nettwali-k yid-neɣ. Akken yuɣal usawaḍ a gma-tneɣ Bennay Waɛli, wakken ad d-tefkeḍ diɣ kečč aseqsi-inek. Tanemmirt-ik, Majid. Alors, azul akk fell-awen, azul a Mass Karim, Ɛcab. Aseqsi-inu bɣiɣ ad d-uɣaleɣ, parce que balak ur fhimeɣ ara, mi yiwen iseqsa-d, yenna-d pourquoi c'est transmis encore cette fonction. Et moi, je la pose peut-être autrement. Pourquoi elle est transmise, même si ass-agi la progéniture n widak-nni qui avait cette fonction de spiritualité, il l'exerce plus. Même nwala seg-lina ulin-d kra ar srid, dagi, ar guest, nnan-ak d amrabeḍ i lliɣ, mais en fait, il a juste le nom, on va dire, est-ce que ce n'est plus, c'est juste un titre, un titre de noblesse qui est transmis, mais pas, en fait, c'est plus cette fonction-agi, meḥsub tenɣes, ass-agi tenɣes ahat aṭas di la Kabylie, donc c'est juste un nom kan d amrabeḍ, mais en fait, il a plus cette fonction de spiritualité-agi-nni. Tanemmirt-ik, ar tufat. Merci. Tanemmirt-ik a Mass Waɛli, tanemmirt-ik i useqsi-agi ad iɛawed ahat gma-tneɣ Karim ad t-id-yessefhem s telqay. Akken ur ssawḍeɣ ɣur-k a gma-tneɣ Karim. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ i gma-tneɣ, ay atmaten, surfet-iyi, gma-tneɣ Karim, inebgi lḥerma, i wid i d-ixedmen les demandes, yenna-d dayen ilaq ad iruḥ, yesɛa arraw-is ad ten-id-yawi. Yella wanda ara ten-id-déplacer. Ma ulac uɣilif ay atmaten, ur ttcehhut ara fell-aneɣ, ulac wi zemreɣ ad d-saliɣ, imi gma-tneɣ Karim yenna-d ilaq ad ruḥeɣ. Ad ɣ-ssurfem ay atmaten, mačči d aɣullu i nɣul yiwen, akk wid i d-ixedmen les demandes ulin, almi d asmi newweḍ la liste taneggarut. Gma-tneɣ, ur icebba-yi Rebbi, d ameqqran, gma-tneɣ ameqqran, a ccix, azul a gma-tneɣ ameqqran, ansuf yes-k a gma, ssarameɣ tgerrzeḍ. Akken i ɣ-nessaweḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ. Azul, Mass Maǧid, azul, Mass Karim, Chab, tanemmirt ɣef le sujet-agi. C'est très important parce que kif nettwali. Ass-nni-d nekk, tura nsella, ok. Amek ad ferqen Iqbayliyen, c'est très simple. Amrabeḍ, RCD, le FFS, et cetera. Nekkini, la question que je voulais poser i Mass Karim Achab, quel est l'apport n yimrabḍen dans la société kabyle, dans la protection de la société? Nekki mačči d amrabeḍ, mais ad qqareɣ, je pense au plus profond de moi-même que imrabḍen, ils ont protégé la société kabyle. Donc, ma yezmer Mass Karim Achab ad d-répondre ɣef la question, quel est l'apport n yimrabḍen dans la protection de la société kabyle? Tanemmirt, voilà. Ǧǧiɣ-awen talwit. Ad awen-d-sleɣ. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ ameqqran n At Ccix, aselway n Azaruj. Tanemmirt akk win tqeddceḍ. Tanemmirt i keččini i d-yefkan deg wakud-ik, telliḍ gar-aneɣ. Ssawaḍ ɣer-k a gma-tneɣ Karim. Tanemmirt, gma Maǧid. Asteqsi-nni d-yefka Bnay Wali, iruḥ ṣṣut, ur ẓriɣ ara kunwi ma teslam neɣ ur teslim ara, nekk imir-nni yufa-d lḥal ur selleɣ ara i wayen i d-yenna, donc ad iyi-yessuref ma yella ur s-d-rriɣ ara, ḥaca ma yella tebɣam ad d-tɛawdem i usteqsi-nni-ines. Asteqsi-agi aneggaru, nniɣ-d belli l'islam, zik, l'islam, ce qu'on appelle l'islam kabyle, était compatible avec les anciennes croyances kabyles. Parce que on l'appelle un islam kabyle, axaṭer c'est une synthèse d'une forme de l'islam akked les rituels païens. Donc, il remettait pas en cause taqbaylit, la langue, la culture, les pratiques, les rituels, et cetera. Et il y avait une division très claire de l'espace, l'espace sacré et l'espace profane. Donc, en ce sens, oui, ssnen taqbaylit, ɣas d imrabḍen i d-yusan si tuddar tiyaḍ, wwin-ten-id axaṭer yal taddart ilaq ad tesɛu imrabḍen-ines. Ils s'intégraient vite au village-nni, axaṭer c'est des Kabyles, ɣas imiren ad yili c'est des Imaziɣen nniḍen, c'est très facile, les rituels, les croyances et tout ça étaient les mêmes. Mais il y a eu l'irruption de l'islamisme qui remettait en question cette façon de pratiquer l'islam. Et c'était dans les années 60, 90, et cette irruption de l'islamisme a bouleversé toute la société kabyle. Il a bouleversé aussi Imrabḍen. Et Imrabḍen, comme toutes les autres familles, ils étaient surpris par ça, et ils étaient perdus comme nous tous. Ar ass-agi nekkni, on se cherche comment faire pour faire en sorte que l'islam-agi ne soit pas menaçant, ne menace pas la survie de l'identité kabyle, de la langue kabyle, de la culture kabyle. Eh bien, oui, ils l'ont protégé, armi d asmi i d-tewweḍ l'islamisme par la force, la force par l'État algérien, parce que c'est les islamistes, les ministères-agi merra, le ministère du culte, lewquf-agi, inahen-agi kulli qui se mêlent de la gestion de la société kabyle, wagi ça dépasse Imrabḍen. Et comme eux, ils ont été perturbés par ça, et ils se cherchent, et il y en a qui renient tout simplement, puisque Imrabḍen c'est l'islam, nekkini je veux pas de l'islam, donc je ne veux pas de tirrubḍa-agi. Donc ils ont été surpris comme tout le reste de la société kabyle. D annect-a i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef usteqsi-agi-inek a gma. Tanemmirt-ik a Mass Karim, tanemmirt-ik i tiririt-agi-inek. Gma-tneɣ Ilelli, azul fell-ak a gma, ansuf yes-k. Tanemmirt. Azul fell-awen. Azul, ad d-iniɣ tanemmirt akk i yinebgawen n lḥerma, neɣ i Mass Karim i yellan, donc, c'est les débats, c'est les lives qu'on aimerait bien voir tous les jours. Donc, nekk mačči d asteqsi i bɣiɣ, bɣiɣ kan ad d-fkeɣ un témoignage akkagi, neɣ d wayen i d-ɛaceɣ akkagi. Kkreɣ deg taddart, nesɛa juste une seule famille i ɣ-d-yusan ar taddart. Bon, nekkini asmi d-kkreɣ ufiɣ-tt-id dinna deg taddart, avec le temps après ruḥen, d imrabḍen. Jeddi-tsen, nekkini ur t-id-ufiɣ ara. D igaden imuqaren akken, après, nekkini je suis contre le mot-agi, igaden ittseyyiḍen akken sidi flan neɣ sidi flan, nekkini ur ḥemmleɣ ara ad d-iniɣ awal-agi. Par contre, arraw-nsen, c'est-à-dire, je parle de ma génération, kkren-d d iqbayliyen. Ar ass-a mazal-iten sɛan le contact akked taddart, kkren-d s les traditions n taddart, mazal-iten kkren-d d iqbayliyen. Ɣas c'est juste une idéologie, neɣ ayen i sɛan lejdud-nsen, neɣ imawlan-nsen, deg uqerray-nsen. Par contre, nutni xaṭi, arraw-nsen ar ass-a ttruḥun-d, ɣas akken déplacés. Ffɣen deg taddart, ruḥen, sɛan le contact d taddart, puisque kkren-d gar-aneɣ, tturebban gar-aneɣ deg taddart, sɛan le contact gar-asen, d iqbayliyen. Wa d-iniɣ daɣen, la région-inu nesɛa, ad d-iniɣ, nesɛa deux villages voisins, akkagi, voisins d iqerben. Nezmer ad d-nini à 100% d imrabḍen, ur ẓriɣ ara d acu ara d-iniɣ, est-ce que ansi d-yekka, wa d-iniɣ taddart imuqaren At Uqrab, d taddart n Mass Uleḥlu. D yiwet taddart nniḍen, d taddart n yiwen nniḍen ur d-qqareɣ ara, mačči d win imiritin ad d-bedreɣ isem-is. Donc c'est juste, c'est mon témoignage, ad nẓer d acu ara d-inin watmaten-nneɣ nniḍen. Awal-iw ar da, tanemmirt. Tanemmirt-ik a gma Ilelli, tanemmirt-ik i témoignage-agi d-txedmeḍ, tanemmirt-ik i kečč yellan gar-aneɣ. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Umerri, s-inna azul fell-ak tikkelt nniḍen, tanemmirt i kečč i d-yuɣalen, tanemmirt i keččini i yefkan azal. Asawaḍ ɣur-k a gma-tneɣ Umerri, ma yella d acu ara d-ternuḍ deg wayen d-tenniḍ akkenni zgelli. Asawaḍ ɣur-k a gma-tneɣ Umerri. A gma Lmaǧid, tzemreḍ ad yi-teǧǧeḍ kan ar taggara akken, yeɛni tik dqiqa kan ad d-zziɣ, ma ulac uɣilif. Ulac ugur, mi newweḍ ar taggara. Awal taggara, a gma-tneɣ, ur ẓriɣ ara ma yella d acu ad d-iniɣ tura, xaṭer d ayen ulac wa ad d-imeslay. D'accord, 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 c'est bon. Alors, tanemmirt-ik, a Lmaǧid, tikkelt nniḍen, tanemmirt i wid d-itebɛen akk srid-agi. Nekkini, aseqsi ad s-fkeɣ i Mass Karim Ɛeccab. Mačči d aseqsi, ahat, d ayen nniḍen. Ad s-iniɣ, premièrement, tanemmirt-ik imi d-tqebleḍ tinubga-agi ar Teqbaylit TV. Tanemmirt imi telliḍ d aqbayli iḥemmlen taqbaylit, yerna d amusnaw, maca d lɛebd yessimɣuren iman-is, d lɛebd yettɣimin akk akked Iqbayliyen, d lɛebd i iḥesben akk atmaten-is kif kif, ur yessemɣar ara iman-is. Deg wannect-agi, d azal d ameqqran i keččini, d win d-ikkren seg ugdud, d win yellan akk d ugdud. Alors, tanemmirt-ik, Mass Karim Ɛeccab, i wannect-agi. Xaṭer remarquiɣ-t aṭas, ahat wiyaḍnin i yellan akka d imusnawen, balak ahat ad ḥesben iman-nsen ɛlayat ɣef wiyaḍnin, netta ɛla ḥal, mačči d annect-nni i yeẓẓayen taqbaylit ar zdat. Alors, tanemmirt-ik, Mass Karim Ɛeccab, i wannect-agi, tanemmirt i leqdic-inek. Nekkini, d aseqsi kan, d acu d tiɣri n Mass Karim Ɛeccab i yezmer ad d-ifk i Iqbayliyen merra, meɛna d tiɣri i umezruy, akken ad teqqim deg umezruy, akken i Leqbayel ad dduklen, akken Leqbayel azekka ur beṭṭun ara, akken ad nessaweḍ ar tlelli-nneɣ, axaṭer akk iseqsiyen-agi ɣef umgarad ukelli, yekka-d akken i seg ucengu, akken ad ɣ-ifreq, akken ur neddukul ara, akken ur nettili ara d ilelliyen, akken tamurt taqbaylit ad tili toujours seddaw uzaglu. D acu d tiɣri-inek i tzemreḍ ad d-tefkeḍ akk i Iqbayliyen, ama d imrabḍen, Ama wigad iqqaren iman-nsen d imrabḍen, ama wigad iqqaren iman-nsen d iqbayliyen. D tiɣri n tegmat. Tanemmirt-ik, a Mass Karim Ɛeccab. Tanemmirt i leqdic-inek. Tanemmirt imi telliḍ akka yid-neɣ dagi acḥal n sswayeɛ. Xas akken yenna-ak Mass Maǧid, yenna-ak belli tusiḍ-d kan ad tqedceḍ 2 sswayeɛ, maca aql-ik teqqimeḍ dagi 4 sswayeɛ neɣ taqrib 5 sswayeɛ. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas, a Mass Karim Ɛeccab. Leqder d ameqqran i keččini. Tanemmirt-ik i Lmaǧid, tanemmirt i Maǧid Ɛelwac, tanemmirt i wid yellan akk dagi. Daɣen ssarameɣ akk atmaten-nneɣ, wigad yettabaɛen akka, i d-yellan akk di srid-agi, ad abunin Taqbaylit TV. Imi yal tikkelt akka, Mass Maǧid neɣ wigad iqedcen akk di Teqbaylit TV, ttawin-d isentalen, ttawin-d inebgawen n lḥerma akka, Mass Karim Ɛeccab, anda ad teslem d awal n tmusni, d awal n teqbaylit, d isallen daɣen ɣef tmurt taqbaylit i d-yettawḍen n tidet, mačči n tkerkas, anda ad d-tafem akk isallen nniḍen, ḥala aseɣres ɣef tmurt n Leqbayel. Alors, tanemmirt-nwen, ssarameɣ akken ad tabunim ar Taqbaylit TV TikTok, ar Taqbaylit TV di Facebook, ar Siwel, akk isem-is daɣen, Kabylia Times. Voilà, tanemmirt-nsen i wid iqeddcen akk daɣen ɣef teqbaylit, tanemmirt i watmaten-nneɣ iqeddcen i Taqbaylit TV, Siwel, Kabylia Times, i wigad iqeddcen akk ɣef teqbaylit, imeɣnasen n umussu ufran iman-nneɣ. Voilà, tanemmirt-ik, Mass Maǧid, tanemmirt i Mass Karim Ɛeccab. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Umerri, tanemmirt-ik diɣen kečč akk win yettakeḍ i teqbaylit, deg wakud-ik, di texriṭ-ik, di tmusni-inek diɣen. Tanemmirt i kečč i d-yettaken aṭas, tettakeḍ nnig lḥeqq-ik a gma-tneɣ Umerri. Gma-tneɣ Karim, akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k. Tanemmirt a Maǧid, tanemmirt i gma-tneɣ Umerri ɣef wayen akka akk i d-yenna, ɣef leqdic-agi akk ay iqeddec. Nekkini Bujban yewwi-d fell-i, yewwi-d fell-i ad d-rreɣ awal s lferḥ ameqqran à chaque fois, mkul ma yi-d-tessiwlem. Ula d nekkini aql-i lliɣ deg wannar n leqdic, tanemmirt-nwen, axaṭer aɣ-d-tesshalayem ula d nekkni tagnit. Ɣef usteqsi-agi d-yefka, acu n tiɣri nezmer ad tt-id-nexdem, tiɣri tamezwarut, ad ddmeɣ kan yiwen n yisem, n yiwen usefru ixdem-it yiwen umaziɣ n Libi, isem-is Saɛid Meḥrug, yemmut ahat 4 iseggasen aya. Yecna-t Mass aselway Ferḥat Mhenni, isem-is Idles-nwen kan. C'est prémonitoire, taɣect-nni yecna-tt s tneffusit, le dialecte-nni n la Libye. Idles-nwen kan, ass-agi nniɣ-d lina, l'identité est basée sur la langue et la culture. Elle n'est plus ethnique, l'identité, elle n'est plus ethnique, elle est culturo-linguistique. Ihi, Iqbayliyen, s kra n Uqbayli ay yilin neɣ ad d-islen, ad s-iniɣ, ḥareb ɣef yidles-inek, ḥareb ɣef tutlayt-ik, parce que d tin i d tinekkit-inek, d tin i d l'identité-inek. Atan nwala le reste de l'Afrique du Nord, ils ont été arabisés, ils ont perdu la langue. Eh ben, il y a pas de différence, uɣalen d Aɛraben, nitni qqaren uɣalen d Aɛraben, ɣas akken Aɛraben ḍeggren-ten-id, ur ten-qbilen ara. Nekni yewwi-d kan ad nkemmel deg ubrid-agi, taqbaylit, taqbaylit, taqbaylit. Tiɣri tayeḍ, vigilance, vigilance, vigilance. Ɣurwat, ɣurwat ad teɣlim deg ukellex-agi n le régime n Lezzayer i yebɣan ad yebḍu Iqbayliyen d iḥricen, ad nnaɣen wway-gar-asen i wakken ad msengaren. Ama d amennuɣ-agi yebɣa ad d-isker gar Iqbayel akked Imrabḍen, Imrabḍen d Iqbayliyen i yesɛan, i ikecmen di la fonction spirituelle, neɣ Bgayet, amennuɣ-agi bɣan ad t-id-xedmen gar tamurt taqbaylit, zdaxel n tmurt taqbaylit, gar Tizi Uzzu akked Bgayet. Bgayet s wazal-is, amennuɣ-nsen yettwassen, nessen-it, les sacrifices akk i xedmen nessen-iten, ayen nexdem di tmurt taqbaylit nniḍen, di temnaḍin nniḍen, ama d Tubiret, ama d Bumerdas, ama d Buɛruriǧ, ama d Sṭif, ama d Berǧ Mnayel, ama d Lezzayer, ula d Iqbayliyen i yellan deg winat di tmura tiberraniyin, ama d wigad yellan di Wehran, ama d wigad yellan di Qsenṭina, nesla s umennuɣ-nsen, d acu akk i ɣen-isnejmaɛen d taqbaylit. Donc, taqbaylit, l'avenir-ines, l'identité neɣ l'avenir n l'identité-nneɣ, deg wannect-agi di leqdic ɣef teqbaylit, di leqdic ɣef yidles aqbayli, neɣ mulac ad aɣ-yawi wasif ad nuɣal, il y aura plus de différence gar timura taɛrabin i yettwarabizin, i yettwaseɛrben acḥal aya akked nekni. D annect-a i zemreɣ ad t-id-fkeɣ d tiɣri, vigilance, vigilance, vigilance. Tanemmirt-nwen, tanemmirt a Maǧid, tanemmirt a Umerri, tanemmirt akk s kra n wid iqedcen ɣef live-agi, s kra n wid i t-id-itebɛen, ama d wigad i d-ifkan isteqsiyen, ama d wigad ur d-nefki ara. Atan ɣur-k usawaḍ a Maǧid. Tanemmirt-ik a Mass Karim, tanemmirt-ik i keččini i d-yerran tikkelt nniḍen i leɛraḍa-nneɣ. Ayen ur tayar tikkelt, ur neɛgez ara wakken ak-in-nsawel imi neẓra s ɛecra ifassen i tettiliḍ dagi gar-aneɣ. Tanemmirt i lxedma-agi tameqqrant i d-theggaḍ, imi akk tiririt ɣef yiseqsiyen llan s wazal-nsen.